räägi teiste isa. Siis kui laia ilm lähed, on sul hästi selgelt lähed. Kui sa oled hoolas laps, iga päev saab targemaks. Mahukas ja kirju. Postiljongi kadastas, kui viimati tõi kirju. Mahub sinna õpikud ja viikud ja prahti. Merisiga joon laud sushi. Asju lauasahtist. Hästi paigutatud läheb küljetasku kantel. Teise automodeleid ja peale vihma mantel. Kui kõik on pakitud ja minu ajast hästi, selgub vaid, et kotti all ei luua seista püsti. Liiatsid on valmis pinaalis, spinner on kotis, taskus on tahvel, lähen taas kooli nagu sinagi. Sama vana klass ja puhas lauasahvel, suvel sain söödud liiga palju tikreid, nüüd on mulle taas kirjutada spikreid. Suvel sain söödud liiga palju tikreid, nüüd on vaja spikreid. Su kingad, Rosi, sa astusid mulla sisse, sul muld on. Lõpuks omati Rosi lasti. Kes on järgmine? Ja lõpptulemus on see, et lapsevanemad panevad asja paika. Siis. Ootame, ära praegu vastad. Anja. Natuke peaks, jah. No, ei ole hullu. Pane see kõik ära siin vesi. Paneme selle kõige vee ära. Pane vesi ära, Rosi, siia. Alla. Tahad abinud seda? Jaa! Praegu on hea kõrval. Muni pildur!